Ha, tu mangaleh ketek-ketek di pasa. Di pasa, yo? Ha, iyolah ketek-ketek tu dulunyo, Pak, yo. Kalau anak itu, karajo pupuk Kaltim. Ha, Pak Kaltim. Lah mantah ko ka Amerika, Singapura, Hong Kong, Jakarta gitu. Kan hebat itu. Hebat. Kalau ndak ado namo Armen, ndak bisa nyo ka lua nagari. Ha, iyo, iyo. Namo apak bin apo? Armen bin Mukhtar. Rancak namo mah, yo? Armen namo caleg kini. Iyo, iyo, sanamo. Iyo, sanamo. Sanamo pulo caleg. Eko, yo? Armen lah, yo. Iyo, iyo, iyo. Tahu saya. Kenapa, iyo, galak. Iyo, iyo, iyo. Tapi dah satibo namo lah salamo tu di Gatah Magek, pangalaman-pangalaman nan paliang lamak tasuo, tasuo kiro-kiro. Yo, nan paliang lamak tasuo kini ko, yo, bagaul yo nan lamak kini ko. Ah, bagaul. Iyo. Bagaul jo? Iyo, masyarakat. Masyarakat. Iyo. Kini lah banyak dapek awak. Iyo, alhamdulillah. Lai ndak ado dapek upek puji dari urang tu. Iyolah. Cuma nan puji taruih, yo. Iyo. Upek taruih tu. Iyo. Bisa dikendalikan. Iyo. Dah tu, sampian tu kini baa caro pakaro ado mandanga patang kan, tanaman lado kutu kan, baa kini tu? Iyolah. Iyo. Itu takana, yo. Iyo, itu takana. Nah. Yo, lado kutu tu tatap ado, tapi ditanam kini lah payah kini ko, merosot kini buahnyo. Merosotnyo. Yo, cuma banyak urang penyakit. Lado kutu, Bapak, kini diagiah pupuak gulonyo. Diagiah pupuak gulo tu manih, yo, gulo? Itu ndak masuk akal awak tu. Masuk akal, yo? Kalau gulo, kalau pupuaknyo lain. Yo, kalau pupuak gulo indak. Pupuak gulo indak lah. Pupuaknyo lain, itu masuk akal awak ka diagiah. Iyo, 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 iyo. Iyolah. Yo, mantap jadi, yo. Kalau lado diagiah gulo manih, yo? Manih nah, yo, ndak ado lah raso lado. Iko, iyo. Jadi, iko dioper untuak Jakarta, didengar di masyarakat. Iyo. Nanti awak kan ndak ado bantuan. Oh, tahu di YouTube. Jakarta. Menuju ka sampai, Pak. Yo. Bapak namo Armen, yo. Yo. Iko apak dapek bantuan gitu. Iyo, iyo. Alhamdulillah. Kiro ndak dapek. Ditanyo kan tu lurah. Alah sunat urang ateh tu gitu, yo. Oh. Disunat. Iyo. Aduh, lucu. Hah? Tapi lucu lah disunat. Kalau Indonesia, iyo, iyo. Dapek bantuan. Iyo, ketua RT, yo. Oh, dapek. Namo awak? Ha. Namo? Ado namo Armen. Ha. Tinggal di Lorong Lematang, Gang Dua Saudara, yo. Dari pusat kan urang muko awak. Oh, dari pusatnyo, yo. Sampai cari ka rumah macam. Iyo. Bantuan tu ndak dapek. Ndak dapek je dah. Ha. Oh. Yo, tapi anu yo, Pak, beranggapan baiak sajo, Pak. Yo. Mudah-mudahan ndak dapek kini, tahun katigo dapek. Yo. Tapi Tuhan lah bajanji tu. Sana kalau ndak dapek je di dunia, ado di akhirat bisuak dapek tu, Pak. Mudah-mudahan, Pak, yo. Jadi pangalaman mangaleh martabak kini tu, tu urang lah kahilangan tu. Kahilangan. Dek Armen, urang Padang ndak ado lai. Iyo. Tu mancari, kama urang mancari kiro-kiro lai? Ado tampak urang sinan, yo. Ado balakang terminal, urang lewat sinan, urang tak bapindah ka sinan. Tapi kalau mangaleh baliak, insya Allah. Insya Allah, yo. Di martabak Apak ni mulo lah tamerek, lah tanamo raso. Iyo. Raso padek. Ado urang mangaleh imbau juo urang ado kawa. Yo. Inyo mangaleh martabak Malaysia tu. Men nyo tiok bah. Banyak urang nanyo tabak ko, kama salamo ko mangaleh baliak, katonyo. Ma mangaleh martabak harmonis ko, mangaleh harmonis. Harmonis, yo. Jadi, Pak, salamo di sakolah di Madrasah Canduang Batang ko, a raso nan paliang seru? Baso awak cubo neh. Yo. Raso nan paliang. Iyolah, awak kan lah baguru kapado buya-buya sinan tu. Yo. Raso nikmat nan paliang indah salamo manuntuik ilmu di Canduang, pesantren. Caro hubuangan bamasyarakat lah. Masyarakat. Yo. Sacaro kawan-kawan, lai lamak, oh, masih lamak. Lamak itu. Lamak. Karano di Candong tu sekolah bamacam-macam pasukuan. Wah, suku. Dari seluruh Sumatera. Se-Sumatera. Ado tu sekolah di situ. Yo, awak di, Apak lah pengalaman, eh. Ya. Bara tahun di Candong tu, Pak? Cuma awak lamo, 3 tahun cuma. 3 tahun kan masuak masih lamo itu. Ya. Ah, 3 tahun. Urang 7 tahun. Ah, iya. Baru selesai. Hanyo anu lah, Pak. Ah, bukan perkara miskin, Pak. Awak berkesimpulan sajo. Mungkin gairah awak sampai di situ. Kan iyo ndak? Iya. Ah, ko Mak Epok sampai sagitu, ko Pak Armian sampai sagitu. Ah, mungkin di situ rasaki awak. Iya. Ah, kalau urang kan sampai tujuah. Iya. Ah, nyo tujuah nyo, nyo. Ah. Tujuah. 7 tahun. Baru selesai. Kalau awak sekolah lalu, Ustaz. Saminggu lai urang ka ujian lulusan, ya. Ya. Kelas 6, ah. Ya. Dites oleh guru kepalo. Ya. Ndak dapek, ndak barito. Dikontan di kandaraan tu, ko surang ndak ka lulus kecek. Iya, iya. Itu baa perasaan awak, ya? Iya. Baa ibo ati. Dites urang guru agamo. Iya. Ah, ni tahan tu dapek dia taruih. Iya, iya, iya. Tetangga tu biaso urang nilai yang randah kini ko. Ah, ni tanyo dapek taruih dia, ya. Iya, iya. Sampai nilai agamo dia 79 J 80. Iya, silahnyo. Alhamdulillah, lulus. Kan lulus, ya? Ah, urang lain tak lulus, awak lulus. Kan lulus. Berarti urang tu takabua tu, ya? Guru kepalo ni, ko urang siko lah, patut tarimo, yo, ko rumah, yo. Iya, iya. Tak lulus je, yo. Oh. Oh, sirah muko. Sirah muko. Alhamdulillah, urang lain tak lulus. Tibo lah dia. Ah, tibo. Tapi kalau guru padusi? Padusi ado buek mus namonyo urang Kambang, ah. Sayang dia. Sayang, sayang. Anu suruah Armen, ah, suruah Armen, diprotes oleh kawan. Jadi, nan Bu Dewi di puskesmas tu takana, eh? Takana tu. Masih takana. Tu bidan buliah. Panelok dia. Ah, tu bidan panelok. Panelok. Di sini lah bidan nak ajak awak kawin. Oh. Di sini lah bidan lah. Jadi dapeknyo. Dia muah. Kaban tu ka Medan ni. Iyo, kaban ka Medan ni. Ibu pendek randah. Iyo. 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 Sampai takana, takana ini. Iyo, iyo. Dia tu elok je, jaso-jaso. Kupi lah minumnyo. Bah, urang Kambang solah, Pak. Kupi udah minumnyo bidan tu. Iyo, iyo, cinto, yo, yo. Si, takkan lah cinto dia. Awak namo dia. Bidan cinto ka awak. Iyo, iyo, iyo. Ah. Iyo, iyo, mantap. Ah, iyo, mantap. Iyo. Aki-aki tu. Wah, bajadi jo urang gatah yo tu nan ujuang. Iyo, iyo, urang gatah, yo. Istilahnyo, sabanyak, apo tu lai pantun tu, nah? Ha? Sabanyak ko nan gadih, ah, tu nan ciek tu nan jadi. Ah, urang gatah. Tapi, Lewi tu susah takana, yo? Oh, iyolah. Yo, urang jaso baiak, apo lah, mau takana. Alah, baru datang ka malapor lah, awak beres dulu. Ka pulang nyo, mangecek ka. Ah, iyolah. Ah, baa Pok suasana kini ko, jadi paujan ko. Yo. Ah, dek awak cuk pensarmo kan, namo di dalam bukik ko. Yo. Kalau awak masuak dahulu, sajak tahun 99 tu sampai 2000, yo, agak mandingin juo ado, Mak Pok. Yo. Tapi kalau kini, baa lo dinginnyo, Mak Pok? Yo, darah tu ndak kuat lah. Ah, ndak kuat lah. Jadi, tergantung ka darah, yo? Yo, darah tu kalau ndak kuat lah, ari pun pandingin lah. Ari pandingin, yo. Iyo. Makan kan lamak, yo, Pak, yo? Makan lai lamak, kan? Ah, kalau makan, awak. Itu nan katuju. Tigo kali sahari. Tigo kali sahari? Bara kali tambua? Tambua, apo makan tu? Pagi lonto, patang ari makan, makan. Ah, itu rancak, lagi rancak. Yo. Sehat badan awak itu. Iko ndak ado lai banyak. Pitih nan pai, yo. Bisuak kok tibo amplop dah, ma tahu, yo. Ah, di Kalimantan tu lah, lah lupo dek awak. Itu kok nekat pai ko. Iyo, ndak baa, yo. Bisuak ko, umpamonyo kini lupo dek awak, kok dilabihi pangana kini kan bisuak. Iyo, lah tibo, yo. Iyo. Indak dikirim ni kini, bisuak dilabihi kirim, yo. Ah, iyo. Ah, itulah tu. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Ah, kalau di Pak Mepok lagi ni tu. Ah, kiriman lagi tibo, yo. Ah. Kalau kini ko serba susah. Serba susah, yo. Ah, iyo. Lebih banyak nan susah, nampak ni. Awak ndak bisa bausaho. Susah payah, ya. Usaho ndak ado lai. Ah, iyo, iyo. Surau ko. Di apo tu? Ampia tu sari. Sambuah, eh. Pagi tu, ampia tu sari malam. Eh, Sati lah ni, susah lo. Ah, awak yo. Susah. Kato susah bana indak, kato indak, kok iyo beko. Yo, tigo karuang miliang tambah ka susah, yo. Karuang banyak. Cukuik. Nambah cukuik. Nambah lai, yo lai cukuik, nak ka dibali ko. Oh, nak ka dibali. Yo, ka dibali yo payah, yo. Ah, cubo dek Mak Ipok, makan, walaupun payah, yo, tapi kadai tu taruih nambah tu. Payah lah. Mak Ipok ngecek payah. Kadai. Tapi main tudih. Oh, main tudih kini tu. Ah, itu tulisan alah mano buku. Iyo, iyo. Paku itu dah. Ah, jadi, bah, mudah-mudahan, harapnyo, Pak, dengan iko lah, kok lai balabiah rasaki dunsanak awak nanti, yo. Ah, kok mangaji, kok awak kan bisa untuak mapuih nan batulih tu. Iyo. Ah, tu harapan awak tu, Pak, yo. Iyo. Iyo tu, mantap tu. Ah, jadi, kini ko, nan di Simpang Ampek ko, kan ndak batulih, kan ndak? Ndak. Ah, ndak. Kan langsuang. Iyo. Ah. Awak dari situ dulu, eh. Ah, lah pindah? Lah pindah. Di ma posko kini tu? Posko kini di Kadai Upik. Oh, Kadai Upik tu, eh. Upik pasal tu. Yo, yo. Ah, pengalaman-pengalaman. Pamain. Pamain. Balunyo cemburu. Iyo. Cemburu. Iyo. Cemburu. Iyo. Cemburu. Iyo. Yo, cemburu. Cemburu. Iyo. Galang, eh. Yo. Aku nak cemburu aku lah. Ah, ndak, misalnyo. Kadang doso. Kadang doso, yo. Iyo, iyo. Ah, itu ndak cemburu tu. Iyo, iyo. Urang tu barusaho tu. Iyo, iyo. Cemburu buto, eh, Pak? Cemburu.